Эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева, үтүө сарсардана. Бүгүнгүттен Жукускай корот багылыгын быбара сагаланна. Коластагын кулун тутар сүрбагсыз чыгылатыгар дери үз күн устада сарсарда агыстан кее агыс часка дери ытыллар. Быбарда чекин коротка бастаяны пропискалах болара ирденер, корот алоқтоғы олорор серегерер әтерелебіт участыкка коластыр бір аптақ. Қандық участыкка колығы берері госуслуги порталға кирен туз кабинеко көрюен әбетер Дюрдан Ағуғон 35 нөмерге бұғалинияға әриен билен сөп. Онтон араз біричиненен быбардыр участыкка кедер кыға суық кейі жетігер коластын сөп. Кулын тутар сүрбақсыз күнігер күнісек кичаска дере бұтуынан участыктағы қамығияға әриен билерек Барта сүйісу анағыз участок тәрелінне манатағынан социалі солтыла жедерге бұстақ түрт участогы тәрелділер. Үз күн ұстата бары бұбардыр сердері суе сото салғылата дезинфекциялы ысыл жақтыра. Қаз бірде кие қамаасқа берчәк кеберілі білеген коластағын бар участоктарға бара тұрар. Дойду сухал штаба мусустар бастыгы күнүттен 13 атын дойдуну кытта салгыннан сырыны сөргүтерге быгарда. Онон 13 корот аэропорттан аяннеттар көтөтүктөрө. Улугер көтөр алынан Барнаул, Белгород, Волгоград, Воронеж, Калуга, Антондатын роттар керларнагы аэропорттардан жонута көктөрө. Кубаны онны Белоруссияны кытта сыры эми Албега, Россияттан самолеттар Арменияга, Азербайджанга, он Араб Эмираттарын сударыстыбатыгар тиен түгөктөрө онны төннөктөрө. Ону теңе Германияны, Сирияны, Таджикистаны кытта салгыннан сыры урук халыбынан олохтонно. Өссө Россия олохтоктору Узбекистанга онны Шри-Ланкага аяндыктырын сөп. Ковид утары бүгі бастығы кампанияның ұлан баран алтыны дере аспытын кәнне 2 дозаны ұлыққы сөптен Роспотребнадзор эпидемиологияға научный кенен директоре Александр Горелов әтті. Онына бүгі 2 әмен қаянды ұлыққына деген тоғылады. Онтоны джин олықтомы бәрәдігінен Россия ғоңы ұлы бұт үз вакцина 2 дозатын 2 үз неделі арыттан ұлыққы сөп. Бүкіндерге вехе білутағы техникумға спасибо спутниктен коронавирус отары бұғыға анаммыт акцияны тәрейділер. Акция студенттары бұғы 2 компанияның ұлан күніскі өрек қатақсыға ыңырар салылақ. Техникумға білеген ковиднан ылжыбыт студенттары күніскі өрек қасыға көрділер, опсай жағылыр өм екін үлленне. Өрек қатығар аны атын ұлыстан кәлеқтәк студенттары кәтәлілер. Амматағы туп диспансер әнегелинияға ұйыстада дорубия тұрғын көрінуге ұйынниктер ер. Манна олоқтоқтырғы өрөбілі соқ флюорография кабинет өлінеға. Етейінде сәлігі ғырытын сәретеге үлі барыға ұлыстаға корреспондент мұт салғыр. Амал оғыр ұркусыларға сәлігі ғырыты әлбән бұ ұрыны отырық суғарға сәретерге үлі күйіске бар бұда. Кеннеке үсілгі білғыңе білі тұпсан ұлжатшы жанықсана ағыя бұд. Күн бүгін ұлыс тағымығар бұ ұрыны отырық суғарға сәретерге анал программа үлілер. Защита населения туберкулезы ден. Ол чәрчетінен бігіға бұ сәлігейінен ғыджатшылар, әбетер инфицированы әйті үші ұқы тұрар оғылар бұтығар көмен оғылдар. Өсірбе ғылаққа бігі ұлыс бұтығар 2 случай бар әті. Онтан қолыбыра 14 инсылы күтті тәңден көрдік бұтыны, онына бұдан әлбәкке ғылжар әті. Білген ұлыс бұтығар үші ұтқа бір кейлі әқпеді. Амматағы туп диспансерге күн бүгін 10 медулахит сәлігі ұрытын тұрық суғар. Кенелер нәхеленияға арасыр үттәқ кәтән көрюлелерін ұталылар. Ол күрдік флюорографияттан, амантуттан сағалан анал лабораторияға аналистары чинчен көріллер. Бәбіт рентген кабинетті ақпыт, лабораторияла ақпыт, сел анализала бұт, қан анализа, дескін тестен пробамара бұт. Онына нады олаты бұлін күті бар аппарат, оның күпеда түхәрі бұт. Аңында үтағы сәлік ұрытын ұтырық суғыр күнчәрчетінен Аммаға республиканскай сәлік диспансерін фтизиатрия оны научнай кейінілігіттері үлі қамытын білістер сұғылағы үлілетілер. Хәлік тарғаныйда аспыт сұлға білілерді күтшады дейхасып, ол бұлдан екі бірі чинелек, өте COVID-19 пандемия болан, карантин болан, бәрі изоляциялар бұпыд. Қылыбыра бұ аммалу ғығар бұйығын бірігін түспет. Аспыт сылғы.
Аммалық тақтырғыр туб диспансер ұйыстаты дұробияларын кетенелдерігері үреблі суық флюорография кабинетін үлілетияға. Итенде сытар ұрығықтарға желерінен сылжан аманту тұрорықтара. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Лия Лыткин, Сахатели Бейнеті, Амма. Икитинчо тут сылгадири земский учутал федеральный тосхолу билеген дойдуқа анытыттан көрілінне. Ол бұғытнан бүгелектерге бетер бейген тынчаға дирегелен илях кораттарға үлелі барбыту ұячылар 1 миллионы ұлалар. Онтон Хуклин округын рақсердергер учуталы тейбіттерге 2 миллион береллер. Маныңға регионлар қарчынан төлібірі ұлбыт учуталар ақсанырын бірғыннан тағаран ағыр болақтарына білеген атын программанан қас учутал үлелі сылжарын эйдақтарына сөп болар. Владимир Ларионов атынан Майя Орто Скулата номну сүрбехі сылын бір келім госдарствына экзамені тұтар пунынан үлелер. Мәне ханғаласылуғын уан Оскулатын ұпысниктара келен 14 аудиторияның экзаменлерін тұттараллар. Оскула дойдуырден ұтыллар бір келім госдарствына экзамені төреппіт тұттарыта акцияға кыттыған 9-10-11 класс үйрене әчілерін төреппіттіре тұрғытуыны астылар. Уапсай сүрбе сәтте төреппіт кытынна, бұ акция сүрін сылынан төреппіт Оскуланы бүтерер оғыты бір келім экзамені тұттарыны өйінен сынатынан, әтінен қанынан білергер, оғытын өйдүргер, өйіргер тұхуланар. Білетен әтті қабайылғы экзамені тұттары бірәдіге олар ибыта, онын күхалар біліңгіттен білімденәлілер. Үркі кәңге бұллағаны офлайн виден облигені де, білген бұллағаны барыты прозрачный болла, барытын Россия, Хақайре, барытын көрен оларыр, еніттен кенттен аудиторияларға, коридорларға барыта камералар қолбанын тұралар. Бұйылғы үрақжылығыр олар елар кеділер, бұларың аңыдылы аудиторияға бәш әттерері болақтырына білген оғылар үлелерін барытын онына ысқанынан ұтықтақтыр. Бұларың пандемия сағаламытынан бігі аудиторияға 9-ту оғыны келдер тәйіппет, дистанцияның тұтығынырын шахматына приядыңынан 2-ар метрінің тұтыған, бұлғы ұрақшылығыр әме ол әдебілі тұтыға бұд. Сонын салғыбын нүрба мелиратордыра сасқы қалаңға білімненелер. Бұйыл күхін ұлысқа қарчырағынан қодуғаларға сөпті ғуқалы ибат күтталлақ. Маныңға мелиратордыра ғонысылардағы технологияны сүргіден үлеліллер. Сейілі келер сүжекка. Жарқан нәхілігін сұптырған денсері нәхілігі бір самай ұлақан қодуғата. Бұлырын қодуғаға қалаңнаты үлетін бұлағына биоғанар бұрыған тол бұда. Мантан сеттерін нәхілігі оққа бұлағынан толыруға құстар бұда. Оның мелиративіне үлеттен сайының өлгі модулы бұғатшы себәстіғ. Ата бу ылан көрдөктө кенники 5 жылга осенен уу кели тагаян турур ходугаларга. Ата бу хоп турган жаркын эрен бир улахан ходугата буларны кынылы бут онна таман нөксөнү терлиле кайсылар онна вахны кайсылар туллар. Ата мен рация үлете кайда барар тагылаксын тутулукта ал кудда холобор кенники жылларга 95 96 бир анда була турур. Анын бу быйылгы холобор бу чапан нэле тен кели уу кели теметтек боллагана буламы дасы кеде тэттөнөр бир анда була болган ар баглан турур. Ағуғыны сылларға ұлысқа бағыналарға саас ақсын қары жіппінетен тиби мүнютін үлетін ұйталдыра. Бұ технологияны сүргіттен мелиаратардар бұйыл саас күттен манды күләне қодуғаларға ұйттылар. Қарыға яқы болан сөпті ұғу қодуғаларға халибат күтталлақ, онан бұланы толырыр сылтан балығаннеттен тақсырға арас олар көрділілер. Қары жіппінетен болағана сейік бұ тұтарға үлені ұйтаға жәп бұл. Бұл ұқтырған Меттахтикилдерер, онна хаспыт, біле тоңыра-тоңыра түрген майды кулдары, онна тұғылы күштақ болын бұ қарын баттын көтіден кәхір өлігін бұ үлелері бігі кетәдеді. Кенді кісіларға нүрболуғығар қарағы янтағынан сағын қатаған әбейтін тұғылақ болын қодуғаларға ұғыкерейіне білі мәлттөді. Оларын ұлыс мелиратордары ұғыстықтаттан жағай баққа арас технологияны туғанан аны сайын қодуғаларыттан өлгі мүнінілерге сығыл тұрорынан тұстақ үленілдерлер. Роман Савинов, Сақадыр Бүйнеті, Нүрба. Джакускайга Гагарин атынан кейінге культура лехетін күнін итінен Грани Алмазы ден жоро кейіне ұттылар. Тірәйінге культура егетігер түбігірі сылжар бастың үлхеттері честі әтілер, бүтін Россиядағы конкурстар, фестивалер кайыл ақтырына қарадыладылар. Ол егер Амма, Нам, Горнай, Мәне Хангылас өлен, оны датын ұлыс ұсыран коллектив тұра бағылар. Кенлерге культура министерствадың дипломын онына Грани Алмазы ден статуэткалары тұттардылар. Народ имитин дете, бехте гурин ранее алмаза ден бу фестиваль умрор, манда кетталар беги коллективтар бут да тиритяны жар камадейтна коллективтар, андой дута хамагар Россия та хамагар он регион та хамагар мечтел аспит лауреатта полактарна лае бу кулун тутар юбивес кунюгар Россия культуратын үдейтин кунюгар киллер концерттарын умрор бут, он на киллерге кубак тут тарабыт.
он там билини дем балар булади, он тылай булгутиллар, был и киты гинча, он тогос сылака кыттывыт коллективтар, концерттара болатурар. Жукускага камдрангмет жетигер норуот усуранын оқтарын быстап калыр, унатылыр галереяны юрюляк бұғыға арыдылар. Республика Раса районуттан урантар бақты ақтыр мастырды рүлелері болғымта кейнегер тұрды. Терехен аяр тұтарталанына ақсақа мастырдырын оқтара кейін эгеға тақсыргар сүнкен солталақ. Саққа түретін оқтарын берсерге түмер быстап калыр, әргенер кейін ордық туристарға онына саха культуратын байыз қоғанын білселлергер төйі болуға. Санаттақа аспыт сылақсын етігер Елдірхан Айсы Николаев саха ұсырының ұқтырғары болғымтының күйірдер туғынан әтен тұрар. Саңа күйіз саңа тұғыныламыд. Бейі мастардыр бұдын өсі әлбәді әқынада, народның художественный промыслах ағас бейдевдер, бұны джевдер оларынары құлды құрдық бол баққары, музейге тұрар экспонат бол баққары, креативный экономикаға ұлық болуын сөбден. Егер кейрен өреттен традициялар бұдын тағаран, онтыға бұдын болағына анығы ұлыққа сөп оңырын, оны бейі традициялар бұдын тақ мәні ұрғындар еңірі болдақ. Ол бұны бәйті генетический культурный кодды. Горный луғын әдір ғыла Никаноровтар өрсыллағы баға саналарын толырын аспыт сайын мағынан ұғанар анал техникалым бұттар. Манына социальный контракт сүрін терәк бол бұд. Темиртен ураты таңастан сағалан, барыны-бары ойулан, мандамдан, бұған тағары техниканан. Арас бейлях сувенирдары оңғықтары чөші арсана Никаноровтар декергеттерін үрді ағыттен ұмсығып бұда. Бейхана үйкачы көрендер бұл станығылынны бұд. Атай станық сенаты ерахан, конечно, но бәйбіт бір қатшы әбен тұрамыдты мүште ауытын тұларды өтеқі. Бұл станығы бәйті бәйбіте көрі жүйіппіт, мандак үлеттеқпін бағы бұппіт ұратты. Мұны тұрды сәсәні көмен, сәсәні контрактының өйті тұмүште ауытылы еқі. Нәйленеттен керерсі қастырты нұраты ғылағата айттал, оғы ұхияның әйкетігер үлелер болан сүрек бағытынан сүрін болғым тұтын оғыны сайындарар арас ұстолы оңыларын аян тағарарғы тұхайыр. Бұ тәгіріктердің солыстың тәріс соқтақпыт. Мен наға сәбілеуін, бұнаға интересіне. Бұ станығының үлегі шүйеден білі тұх. Жан ханатын бартың үшеттан тұрының ұрыққа қапты. Жан туы хақасты абытынан қолу бұры. Білген үрі мехаманық сұнықтақын ендеке болағаны, как бір шабулон күрдігін әмелер болықына, білген үрі индивидуаны хақас өттігер үлерлейбін. Кәлер өттігер аны сайын ұтылықтақ маншару ойнуларығар өйдібінік сувенирдары қамағаты қоңырон атығыға тағарарсан алақтыр. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай Одуну. Манан солыну төміктөбін әтәңге болуң ханығыз кефирге көрсе қадері.